Guys, Kota Palopo adalah sebuah kota di Provinsi Sulawesi Selatan. Kota Palopo sebelumnya berstatus sebagai kota administratif sejak tahun 1986 dan merupakan bagian dari Kabupaten Luwu yang kemudian berubah menjadi kota pada tanggal 10 April tahun 2002. Kota ini memiliki luas wilayah sebesar 247,52 km persegi dan pada akhir tahun 2022 berpenduduk sebanyak 190.867 jiwa. Kota Palopo terdiri dari 9 kecamatan dan 48 kelurahan. Sebagian besar suku yang mendiami daerah ini meliputi suku Luwu, suku Bugis, Jawa, suku Toraja dan Konjo Pesisir, dan sebagian kecil meliputi suku Minangkabau, Batak dan Melayu. Agama Islam adalah salah satu mayoritas agama yang dianut sebagian besar masyarakat Kota Palopo. Sedangkan Kristen, Katolik, Hindu, Buddha dan Konghucu dianut oleh sebagian kecil masyarakat di Kota Palopo. Beberapa destinasi wisata yang ada di kota ini adalah Air Terjun Latupa, Agrowisata Latupa, Bukit Kambo, Bukit 513, Bukit Sampodo, Gua Kalo Dewata, Gunung Kambing, Istana Kedatuan Luwu, Kali Jodoh Latupa, Lapangan Pancasila, Masjid Jami' Tua Palopo, Pantai Labomdo, Pemandian Alam Batu Papan, Pelabuhan Tanjung Ringgit, Taman Segitiga, Taman Kirab, dan lain sebagainya.